Kucingku Leo punya kebiasaan aneh. Setiap kali ia mendengkur, dunia di sekitarku seakan membeku. Tetesan air menggantung di udara, debu berhenti menari di bawah sinar matahari. Awalnya terasa menyenangkan, seperti memiliki kekuatan rahasia. Tapi suatu hari Leo tertidur sangat pulas di pangkuanku, mendengkur tanpa henti. Berjam-jam berlalu, lalu berhari-hari. Di luar jendela matahari tak pernah terbenam. Aku sendirian dalam keheningan abadi ini, dan dengkurannya tak pernah berhenti.